lähenevad ülestõusmispühatantsid endast märku vanalinnas. Keskaegne muusika ning munade jagamine läksid turistidele peale. Linnane võib neil päevil Oldehansas osa saada huvitavast muusikalisest kavast. Muusikakava on meil siis teisipäevast pühapäevani esitamisel alates kella 6 ja reedel ja laupäeval lisaks ka kella 1. Kava valmistas ette ajaloolise toidu Oldehansa kunstiline juht Polina Tšerkassova ning see kannab nime Ülestõusmisrõõm. Mängitakse ajaloolistel pillidel. Kirikulaule ei esitata. Ülestõusmispühade puhul on meil ikka rõõmus muusika, et me tähistame siiski ju Jeesus ülestõusu. Lihavõtte pühade traditsioonide juurde kuulub munade värvimine, veeretamine ja kinkimine. Ka värvidel on oma tähendus. Näiteks punane sümboliseerib Kristuse verd ja kuninglikkust. Peale Jeesuse ülestõusmist olevat legendi järgi läinud Maarja maailmale kuulutama seda sündmust. Oma rännakutega jõudis ta imperaator Tiberiuse juurde. Kaasa võttis ta keisrile kingituse. Maarja Magdalena võttis kingitusena kaasa tavalise muna. Ja rääkides Tiberiusele siis sellest Jeesuse ülestõusust, Tiberius vastas talle, et surnud inimese ülestõus on täpselt sama tõenäoline kui see, et see muna muutub punaseks. Ja ei näe, see muna muutuski punaseks. Sellest tulebki traditsioon kinkida teistele pühadajal värvitud mune.